Уншаа. Боем, так сказать. Чувствует технически победу одержал Терехов. Хорошо. На ковёр приглашается Баяндуев Баир, Дашипула Пурбо. Приготовиться Доржиев Лэнто, Шагдуров Баир. Аюр, борись, борись, давай. Сейчас. Пошёл, пошёл, пошёл. Давай, давай. Победу одержал Баяндуев Баир. Приглашается Доржиев Лэнто, Шагдуров Баир. Приготовиться. Тайшикин Владимир, Цырендулов Булимто. Пошёл, пошёл, Аюр, работай. По баллам победу одержал Базаров Баир.